بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فهذا هو المجلس الأربعون من مجالس القراءة والتعليق على كتاب أجوبة الشيخ صالح الفوزان عن مسائل الكفر والإيمان. وصلنا إلى مسألة استتابة الساحر. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil wa ba'd. Insyaallah kita akan melanjutkan kembali majelis pembacaan kitab Ajwibah Syekh Shalih Fauzan fi Masail Kufri wal Iman. Kita sampai kepada halaqah atau majelis ke-40. Ya, itu dalam permasalahan istitabah as-sahir. Artinya apa? Istitabah as-sahir, orang penyihir apakah mereka itu disuruh bertaubat atau tidak? نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل الساحر إذا تاب يقبل الله توبته؟ فأجاب: لا نتدخل في قبول الله لتوبته، لا نعلم هذا، ولكن لا يسقط عنه الحد وهو القتل، يقتل على كل حال إذا ثبت عليه السحر بإقراره أو بشهود، يقام عليه الحد. وإذا تاب فهذا بينه وبين الله، نحن نطبق عليه الحد. فإذا تاب هذا بينه وبين الله، ما نحول بينه وبين الله. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah seorang penyihir apabila dia bertobat Allah menerima taubatnya? Syekh menjawab, kita tidak ikut campur di dalam perkara apakah Allah menerima taubatnya. Kita tidak tahu hal tersebut. Ya. Akan tetapi hukuman had baginya, itu had hukuman mati, tidak terlepas. Ya. Maka dia dihukum mati apapun kondisinya kalau memang terbukti dia itu praktek sihir, baik dia mengaku atau berdasarkan kesaksian. Ditegakkan atasnya had. Namun apabila dia tobat, maka perkara ini antara dia dan Allah. Sedangkan kita hanya menetapkan atau memberlakukan kepadanya hukuman had. Maka apabila dia tobat, ya, maka ini diserahkan antara dia dan Allah. Ya, tentu kita tidak menghalangi antara dia dan Allah. نعم. في الحاشية قال حافظ ابن كثير رحمه الله في تفسيره: قال ابن هبيرة، وهو ابن هبيرة الوزير الحنبلي: وهل يقتل يعني الساحر بمجرد فعله واستعماله؟ فقال مالك، هنا ينقل وزير ابن هبيرة اختلاف العلماء في حكم الساحر، يعني في قتله، فينقل خلافهم في هذه المسألة. فقال مالك وأحمد: نعم، يعني يقتل بمجرد فعله واستعماله. وقال الشافعي وأبو حنيفة: لا. فأما إن قتل بسحره إنسانا فإنه يقتل عند مالك والشافعي وأحمد. وقال أبو حنيفة: لا يقتل حتى يتكرر منه ذلك أو يقر بذلك في حق شخص معين. وإذا قتل فإنه يقتل حدا عندهم، يعني عند الجميع إلا الشافعي. إذا قتل فإنه يقتل حدا، حد الساحر، حد الساحر ضربة بالسيف، إلا الشافعي فإنه قال يقتل، والحالة هذه
قصاصا إذا قتل أحدا بسحره. قال: وهل إذا تاب الساحر تقبل توبته؟ هذه مسألة أخرى، إذا تاب الساحر تقبل توبته أم لا؟ فقال مالك وأبو حنيفة وأحمد في المشهور عنهما: لا تقبل توبته. وقال الشافعي وأحمد وفي الرواية الأخرى، يعني قال الشافعي وأحمد في الرواية الأخرى عن أحمد: تقبل توبته إذا تاب. وأما ساحر أهل الكتاب فعند أبي حنيفة أنه يقتل كما يقتل الساحر المسلم. وقال مالك والشافعي وأحمد: لا يقتل ساحر أهل الكتاب. يعني لقصة، يعني ما دليلهم؟ لقصة لبيد بن الأعصم أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقتل. واختلفوا في المسلمة الساحرة، يعني إذا كانت مرأة وسحرت، فعند أبي حنيفة لا تقتل ولكن تحبس. وقال الثلاثة يعني مالك والشافعي وأحمد: حكمها حكم الرجل، يعني تقتل، والله أعلم. وقال أبو بكر الخلال: أخبرنا أبو بكر المروزي قال: قرأ على أبي عبد الله يعني أحمد بن حنبل عمر بن هارون: حدثنا يونس عن الزهري قال: يقتل ساحر المسلمين ولا يقتل ساحر المشركين، يعني أهل الكتاب المقصود، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سحرته امرأة من اليهود فلم يقتلها. وقد نقل القرطبي عن مالك رحمه الله أنه قال في الذمي من أهل الكتاب، قال: إذا سحر، يعني الذمي، يقتل إن قتل سحره، إذا سحره قتل أحدا فإنه يقتل. وحكى ابن خويز من داد عن مالك روايتين في الذمي إذا سحر، أحدهما أنه يستتاب فإن أسلم وإلا قتل، يعني إذا سحر الذمي فإنه يستتاب، إما أن يسلم وإما أن يقتل. والثانية، الرواية الثانية عن مالك، أنه يقتل وإن أسلم. وأما الساحر المسلم فإن تضمن سحره كفرا كفر عند الأئمة الأربعة وغيرهم، لقوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. لكن قال مالك: إذا ظهر عليه لم تقبل توبته لأنه كالزنديق. والأصح إذا ظهر عليه، يعني إذا قبض على الساحر وهو متلبس بسحره فإنه يقتل على كل حال كالزنديق. والزنديق هو الذي يبطن الكفر، فإذا أظهر كفره وعلم أنه كان زنديقا منافقا فإنه يقتل على كل حال، والساحر كذلك. قال: فإن تاب قبل أن يظهر عليه وجاءنا تائبا قبلناه ولم نقتله، يعني إذا تاب من سحره قبل أن يقبض عليه ثم هو جاء بنفسه إلى السلطان تائبا فهنا لا يقتل وتقبل توبته. قال: فإن قتل سحره قتله، يعني حتى لو قلنا أنه تاب قبل أن يقبض عليه وجاء تائبا، لكن ظهر لنا ببينة أنه قتل أحدا بسحره ولو كان قد تاب هو، لكنه يقتل هنا المعنى قصاصا. قال الشافعي: فإن قال لم أتعمد القتل فهو مخطئ تجب عليه الدية. انتهى كلام الوزير الحنبلي ابن هبيرة. وهنا نقل أقوال أهل العلم في هذه المسألة، وسيأتي التحقيق فيها والترجيح. نعم. Disebutkan di dalam hasyiah
Hafidz Ibnu Katsir rahimahullah berkata dalam tafsirnya, berkata Ibnu Hubairah, apakah penyihir ini dibunuh hanya dengan sekedar dia berbuat sihir atau dan menggunakannya? Maka Malik dan Ahmad berkata iya. Syafi'i dan Abu Hanifah berkata tidak. Adapun kalau dia dengan sihirnya membunuh manusia, maka dia dihukum mati menurut Malik, Syafi'i dan Ahmad. Dan Abu Hanifah berkata dia tidak dibunuh sampai dia berulang-ulang melakukan hal tersebut atau dia mengakui dengan hal tersebut pada orang tertentu. Dan apabila dia dibunuh, maka dia dibunuh karena had menurut mereka, kecuali Syafi'i. Ya. Maka dia apabila dia mengatakan ya dia dibunuh, maka kondisi seperti itu adalah merupakan kisos. Kemudian dia berkata, apakah seorang penyihir kalau dia tobat diterima tobatnya? Berkata Imam Malik dan Abu Hanifah serta Ahmad di dalam riwayat yang masyhur dari keduanya bahwasanya tidak diterima tobatnya. Dan berkata Syafi'i dan Ahmad dalam riwayat yang lain, ya riwayat yang lain dari Imam Ahmad, diterima tobat diterima tobatnya. Adapun penyihir dari kalangan ahli kitab, maka menurut Abu Hanifah dia dibunuh sebagaimana dibunuhnya seorang penyihir yang muslim. Berkata Malik dan Syafi'i dan Ahmad, dia tidak dibunuh. Yakni berdasarkan kisah Labid ibn al-Assam. Nah, kemudian mereka para ulama berselisih pendapat berkenaan dengan muslimah sahirah. Seorang penyihir yang tadinya muslimah. Maka menurut Abu Hanifah dia tidak dibunuh, akan tetapi dia dipenjara. Dan berkata ya as-salasah al-murad bi salasah yakni Syafi'i, Abu Hanifah wa Malik ya. Nah. Hukumnya adalah hukum laki-laki. Ya maksudnya hukumnya seperti hukum laki-laki penyihir. Allahu a'lam. Berkata Abu Bakar Al-Khalal, telah mengabarkan kepada kami Abu Bakar Al-Mawarzi. Dia mengatakan dia membaca kepada Abu Abdullah, maksudnya Ahmad ibn Hanbal, ya, yaitu Umar bin Harun. Ya, jadi kata Al-Mawarzi, Umar bin Harun telah membacakan sesuatu kepada Ahmad ibn Hanbal. Dia berkata telah menyampaikan kepada kami hadis yaitu Yunus dari Az-Zuhri. Ya, dia mengatakan ya, telah menyampaikan kepada kami Yunus ya, dari Az-Zuhri. Dia berkata penyihir dari kalangan kaum muslimin itu dihukum mati. Dan tidak dihukum mati penyihir dari kalangan kaum musyrikin. Dikarenakan Rasulullah SAW pernah disihir seorang perempuan dari Yahudi, namun Nabi tidak membunuhnya. Al-Qurtubi menukil hal tersebut dari Malik rahimahullah. Bahwasanya dia berkata yang berkenaan dengan ahlu dhimmah, ya, apabila dia melakukan sihir, maka dia dihukum mati kalau sihirnya membunuh. Dan Ibnu Khuwaiz ya, Mindad menghikayatkan dari Malik dua riwayat yang berkaitan dengan ahli dhimmah apabila dia melakukan sihir. Salah satu riwayatnya bahwasanya dia disuruh bertobat. Kalau dia masuk Islam, maka dia selamat, kalau tidak maka dia dibunuh. Yang kedua, bahwasanya dia dibunuh walaupun dia masuk Islam. Adapun seorang penyihir yang tadinya muslim,
apabila sihirnya itu mengandung unsur kekafiran, maka dia kafir menurut imam yang 4 dan yang lainnya. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Dan tidaklah keduanya mengajarkan sihir kepada siapapun sehingga keduanya mengatakan sesungguhnya kami hanyalah ujian, maka janganlah kamu kufur. Akan tetapi Imam Malik mengatakan apabila dia ditangkap, maka tidak diterima tobatnya. Artinya si tukang sihir ini menjadi incaran penegak hukum, kemudian berhasil ditangkap, maka tidak diterima tobatnya. Hukumnya seperti zindik. Jadi anuka zindik. Dikarenakan dia seperti zindik. Namun apabila dia tobat sebelum ditangkap, dia datang kepada kami, maksudnya kepada para pemimpin kaum muslimin, taiban, dalam keadaan bertobat, kita terima hal tersebut dan kita tidak membunuhnya. Namun apabila sihirnya ini pernah menyebabkan kematian seseorang, membunuh, maka dia dibunuh sebagai kisos. Berkata Syafi'i, kalau dia mengatakan saya tidak sengaja membunuh, maka dia mukhti, dia dianggap sebagai keliru, maka wajib baginya dia. نعم. هنا سيأتي تحقيق المسألة والقول الفصل فيها. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى المجلد 29 يقول أكثر العلماء على أن الساحر كافر يجب قتله. يعني الساحر كما تقدم معنا في الدرس الماضي ما قال الله عز وجل وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. بينا أن تعلم السحر كفر وفعله كفر ومن يرضى به يكفر، لأن السحر مبني على الكفر بالله عز وجل. السحر مبني على الكفر بالله عز وجل. وما هي ماهية السحر؟ يعني بعض الناس لا يعرف ما هو السحر. السحر هو استخدام الشياطين في أفعال تفعلها الشياطين لهذا الساحر. وكيف يستخدم الساحر هذه الشياطين؟ بأن يفعل لها ما تريده منه. وماذا تريد هذه الشياطين منه؟ تريده أن يكفر بالله عز وجل، إما بعبادتها أن يذبح لها. ولذلك تسمعون أن الساحر يطلب ذبح ديك أو أرنب أو حيوانا، في الحقيقة هذا ذبح لغير الله، ذبح للشيطان. أو تطلب منه أن يدنس المصحف والعياذ بالله بالدم، دم الحيض والعياذ بالله، بالنجاسات. وتطلب منه أن يكتب القرآن بالمقلوب والعياذ بالله. وتطلب منه أن يستغيث بالشياطين. هذه الطلاسم التي يقولونها هذه كلها استغاثات بأسماء الشياطين. فهذه كلها عبادة للشيطان. فلا يحصل السحر أبدا إلا بالكفر. السحر المعروف هذا لا يحصل إلا بالكفر. فلذلك يقول ابن تيمية هنا أكثر العلماء. وسيأتي من قال من العلماء أو من اشتبه كلامه ماذا يريد سيأتي معنا. وإلا فالساحر كافر بالإجماع. الساحر يكفر بالإجماع بنص الكتاب وبنص السنة وبفعل الصحابة وبإجماعهم على ذلك أن الساحر يكفر. يقول ابن تيمية أكثر العلماء على أن الساحر كافر يجب قتله. هنا يجب قتله قال. وقد ثبت قتل الساحر عن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وحفصة ابنة عمر وعبد الله ابن عمر وجندب ابن عبد الله. انتهى كلام
ابن تيمية رحمه الله. ومن ذلك ما أخرج أبو داود وأحمد عن بجالة قال: كنت جالسا لجوز ابن معاوية وهو عم الأحنف بن قيس، فأتانا كتاب عمر قبل موته بسنة، يعني كان خليفة. قال عمر لهم: أن اقتلوا كل ساحر، كل لفظ عموم، كل ساحر يقتل. وربما قال سفيان: وساحرة، إذن اقتلوا كل ساحر وساحرة، ذكر أو أنثى. وفرقوا، هذا كتاب عمر، هكذا جاءهم: اقتلوا كل ساحر وساحرة وفرقوا بين كل ذي محرم من المجوس، لأن المجوس في دينهم الباطل يجوز نكاح المحارم، يتزوج الأخ من أخته والعياذ بالله. فقال لهم عمر أن يفرقوا بين كل ذي محرم من المجوس، وانهوهم، يعني انهوا المجوس عن الزمزمة. والزمزمة هذه أصوات يصدرونها المجوس خفية، بصوت خفي يقولون فيها أشياء غير مفهومة، ربما تكون من السحر والطلاسم، فنهاهم عمر عن ذلك. قال: فقتلنا 3 سواحر. قال هنا لما أورد هذا الحديث ابن قدامة في المغني، قال: هذا اشتهر، يعني رسالة عمر وأمره، قال: هذا اشتهر فلم ينكر فكان إجماعا، يعني اشتهر في عصر الصحابة ولم ينكر عليه أحد من الصحابة مع توافرهم في زمن عمر، فانعقد الإجماع على أن الساحر يقتل، على أن الساحر يقتل على كل حال. وأيضا أخرج الترمذي والطبراني والحاكم عن جندب قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حد الساحر ضربة بالسيف. قال الترمذي بعد أن رواه: هذا الحديث لا نعرفه مرفوعا إلا من هذا الوجه، يعني من هذا الإسناد يروى مرفوعا، يعني مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال: والصحيح عن جندب موقوف على جندب، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم. هذا الذي كان عليه عمل الصحابة، أنهم يقتلون السحرة. وقال الحاكم معلقا على هذا الحديث: هذا حديث صحيح الإسناد، وإن كان الشيخان تركا حديث إسماعيل ابن مسلم فإنه غريب صحيح وله شاهد صحيح على شرطهما جميعا في ضد هذا. نعم. وقال العلامة ابن باز رحمه الله، أو هذا نتركه إلى بعد أن نترجم هذه الفقرة، لكن الذي تبين لنا أن الساحر يكفر، هذا الأمر الأول، أنه كافر بفعله. وأيضا تبين لنا أن هذا الكفر مجمع عليه في الكتاب والسنة، يعني منصوص عليه في الكتاب والسنة ومجمع عليه في زمن الصحابة. وقتله أيضا، قتله انعقد الإجماع عليه في عهد صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. Nah, tadi sebelumnya dipaparkan akwal ulama yang berkaitan dengan hukum sahir dan sahir. Dan nanti ada penjelasan yang rajih dari hal tersebut. Nah, kemudian tahqiq dan penjelasan yang rajih dari hal tersebut. Nah, berkata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah dalam Majmu' Fatawa, mayoritas ulama berpandangan bahwasanya penyihir itu kafir, wajib dibunuh. Kenapa? Karena ya, penyihir sihirnya itu dibangun di atas kekafiran. Jadi nanti ada pandangan-pandangan ulama dalam hal tersebut. Kemudian apa yang dimaksud dengan perkataan mereka yang mengisyaratkan bahwasanya tukang sihir itu dirinci nanti gitu kan. Namun secara umum
kebanyakan ulama berpandangan bahwasanya tukang sihir itu kafir, wajib dibunuh. Karena mereka membangun sihirnya di atas kekufuran. Karena hakikat sihir adalah minta bantuan kepada syaitan. Dan syaitan tidaklah memberi bantuan kecuali si tukang si setan tersebut meminta sesuatu kepada tukang sihir. Apa yang setan pinta dari tukang sihir? Yaitu hal-hal yang mengandung kekafiran dan kemusyrikan. Bisa jadi mengandung unsur ya, beribadah kepada selain Allah, istighosah dengan selain Allah, ya. Atau misalkan disuruh untuk mengotori mushaf, ya, waliyadzubillah. Atau menulis ayat-ayat Al-Quran dengan cara haid, atau menulis ayat Al-Quran secara terbalik. Ya. Intinya syaitan tersebut ya, tidaklah membantu tukang sihir, melainkan tukang sihir tersebut dituntut untuk melakukan kemusyrikan atau kekafiran. Nah, kemudian Ibnu Taimiyah mengatakan, maka telah ada ketetapan tentang hukum mengeksekusi mati tukang sihir itu dari Umar ibn Khattab, Utsman bin Affan, Hafsah binti Umar, dan Abdullah bin Umar, dan Jundub bin Abdullah. Intaha kalamu. Dan diantaranya apa yang telah dikeluarkan oleh Abu Dawud dan Ahmad dari Bijalah. Kata dia, aku juru tulis bagi Juz bin Muawiyah. Ya, dia adalah pamannya Al-Hanaf Al-Qais. Kemudian telah datang kepada kami surat dari Umar, ya, 1 tahun sebelum kematiannya. Isi suratnya, hendaknya kalian membunuh setiap tukang sihir. Ya, umumnya, setiap tukang sihir, kulla sahir. Dan bisa jadi Sufyan mengatakan sahir dan sahirah, ya, dan penyihir perempuan. Fariku, pisahkan setiap mahram dari kalangan majus. Ya, karena dari agama majusi ini membolehkan menikahi mahram. Umar memerintahkan supaya majusi ini dipisahkan dari mahram-mahramnya. Dan laranglah mereka dari zamzamah, ya, zamzamah itu komat kamitnya orang majusi, bisa jadi itu tolasim dan yang semisalnya. Kemudian dia mengatakan, dan kami telah membunuh 3 tukang sihir. Berkata Ibnu Qudamah di dalam kitab Al-Mughni, nah, perkara ini masyhur dan tidak ada yang mengingkari, artinya membunuh tukang sihir masyhur di kalangan sahabat, nah, dan tidak diingkari, maka ini menjadi ijma. Dan At-Tirmidzi mengeluarkan serta Tabrani dan Al-Hakim dari Jundub. Dia berkata, Rasulullah bersabda, hadus sahir darbatun bisayf. Nah, hukuman had bagi penyihir, nah, maka dibunuh dengan pedang, artinya dipukul dengan pedang. Berkata Tirmidzi, hadis ini kita tidak mengetahui marfu kecuali dari sisi ini. Dan yang sahih dari Jundub adalah mauquf. Namun menurut sebagian ahli ilmu di kalangan sahabat Nabi dan yang lainnya, beramal di atas hal tersebut, mengamalkan hal tersebut. Intah kalamu. Berkata Al-Hakim, hadis ini sahih sanadnya, sahih isnadnya. Walaupun Syaikhan meninggalkan hadis Ismail bin Muslim, karena hadis tersebut gharib sahih dan memiliki syahid yang sahih sesuai dengan syarat keduanya, ya, seluruhnya di dalam hal yang berlawanan dengan perkara tersebut. Nah, ya, ala kulli hal tadi penyihir ini kafir, ya, karena membangun sihir tersebut di atas kekafiran. Ya, kemudian ijma, ya, ijma sahabat, atau sudah ada ketetapan ijma bahwasanya penyihir itu secara umum kafir berdasarkan nas kitab, kemudian sunnah dan perbuatan sahabat, ya. Para sahabat, ya, membunuh tukang sihir. Baik. Oke, maqalah Al-Allamah Ibnu Baz hal naqra. نعم
نعم أنا سأقرأه الآن. قال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى، مجموع فتاوى الشيخ: إذا تاب الساحر توبة صادقة آه، فيما بينه وبين الله نفعه ذلك عند الله، فالله يقبل التوبة من المشركين وغيرهم، كما قال الله جل وعلا: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وقال جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. لكن في الدنيا لا تقبل، يعني توبته الصحيح أنه يقتل. فإذا ثبت عند حاكم المحكمة أنه ساحر يقتل ولو قال إنه تائب، فالتوبة فيما بينه وبين الله صحيحة. إذا تاب إلى الله الله يتوب عنه، لكن قال إن كان صادقا تنفعه عند الله. أما في الحكم الشرعي يعني في الدنيا فيقتل، كما أمر عمر بقتل السحرة لأن شرهم عظيم. قد يقولون تبنا وهم يكذبون يضرون الناس، فلا يسلم من شرهم بتوبتهم التي أظهروها، ولكن يقتلون. وتوبتهم إن كانوا صادقين تنفعهم عند الله. وقال أيضا رحمه الله ابن باز: أما من جاء إلى ولاة الأمور من غير أن يقبض عليه يخبر عن توبته وأنه كان فعل كذا فيما مضى في الزمان وتاب إلى الله سبحانه وظهر منه الخير فهذا تقبل توبته، لأنه جاء مختارا طالبا للخير معلنا توبته من غير أن يقبض أو من غير أن يقبض عليه أحد أو يدعي عليه أحد. والمقصود أنه إذا جاء على صورة ليس فيها حيلة ولا مكر فإن مثل هذا تقبل توبته، لأنه جاء تائبا نادما كغيره من الكفرة ممن يكون له سلف سيء ثم يمن الله عليه بالتوبة من غير إكراه ولا دعوى عليه من أحد. انتهى كلامه. نعم. Kata Al-Allamah Ibn Baz rahimahullah di dalam Majmu' Fatawa, apabila tukang sihir bertobat dengan tobat yang jujur, yang benar, di dalam antara dia dan Allah, maka hal tersebut bermanfaat baginya di sisi Allah. Dan Allah menerima taubat dari kaum musyrikin dan selain mereka. Sebagaimana Allah Jalla wa'ala berfirman, wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'fu anis sayyi'at. Dialah yang menerima taubat dari hamba-hambanya dan memaafkan dari kejahatan-kejahatan atau keburukan-keburukan. Surat Asy-Syura ayat 25. Demikian juga Allah Jalla wa'ala berfirman, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hendaklah kalian bertobat kepada Allah seluruhnya, wahai orang-orang beriman, supaya kalian beruntung. Akan tetapi di dunia, maksudnya hukum dunia, taubatnya tidak diterima. Yang sahih adalah dia dihukum mati. Kalau telah dibuktikan di pengadilan hakim mahkamah bahwasanya dia tukang sihir, maka dia dihukum mati. Walaupun dia berkata dia telah bertobat, maka taubatnya antara dia dan Allah itu sahih. Kalau memang dia benar, maka bermanfaat taubatnya di sisi Allah. Adapun secara hukum syar'i, misalnya hukum dunia, maka tetap dia dihukum mati, dieksekusi mati. Sebagaimana Umar memerintahkan supaya membunuh para tukang sihir. Karena keburukan tukang sihir ini sangat berat besar. Bisa jadi mereka mengatakan kami bertobat, padahal mereka bohong. Kemudian memadaratkan manusia. Sehingga tidak selamat ya mereka manusia dari keburukan mereka dengan taubat mereka yang telah mereka tampakkan. Maka akan tetapi mereka tetap dihukum mati, dan taubat mereka kalau sekiranya mereka benar jujur dalam bertobat tentu bermanfaat di sisi Allah. Kalau selesai penukilannya. Nah, kemudian masih berkata Syekh rahimahullah, adapun orang yang datang kepada para ulatul umur, ya, kepada pemimpin dengan tidak ditangkap, artinya apa? Tanpa ditangkap, kemudian dia dengan sendirinya datang dan mengabarkan tentang taubatnya, bahwasanya misalkan dia dulu di masa lampau telah melakukan ini dan itu,
kemudian dia tobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan nampak darinya ciri-ciri kebaikan, maka yang seperti ini tentu diterima tobatnya. Dikarenakan dia datang atas pilihan sendiri dan mencari kebaikan dan mengumumkan tobatnya tanpa harus ditangkap oleh seseorang atau tanpa harus dituduh oleh seseorang. Nah, namun maksudnya kalau dia datang dengan bentuk tidak ada unsur tipu daya di dalamnya, tidak ada unsur makar di dalamnya, maka yang seperti ini tentu diterima tobatnya. Karena dia datang bertobat menyesal seperti yang lainnya dari kalangan orang-orang kafir yang dia memiliki masa lalu yang buruk, kemudian Allah mengaruniakan kepada tobat tanpa harus dipaksa, tanpa adanya tuduhan dari seseorang kepadanya, tanpa ada pelaporan dari seseorang atas dirinya. Nah, نعم. إذن الساحر ما يتعلق بقتله فيأخذ حكم الزنديق إذا قبض عليه وهو متلبس بالسحر فهذا يقتل على كل حال، يقتل على كل حال كفرا. وأما إن تاب فهذا أمره إلى الله، هذا الله عز وجل يتوب على من تاب، لكن يقتل لعظم شره ولغلبة الكذب عليه، لا يكذبون فلا يقبل منه ذلك، ويقتل على الكفر والعياذ بالله. أما من تاب إلى الله قبل أن يقبض عليه وجاء هو بنفسه وسلم نفسه، فهنا هذا تقبل منه توبته في الدنيا ولا يقتل. نعم. jadi dengan demikian hukum bagi penyihir itu sama dengan hukum zindik. Zindik ini orang munafik yang menampakkan kemunafikannya, yang menampakkan kekafirannya. Maka kalau memang dia bertobat sebelum ditangkap atau sebelum dilaporkan oleh seseorang, maka diterima tobatnya. Namun apabila sudah ditangkap dan dilaporkan oleh seseorang dan terbukti, maka tidak diterima tobatnya dari sisi hukum dunia. Karena apa? Karena dia keseringan berbohong, berdusta. Dan karena begitu besar keburukannya. Walaupun kalau memang dia betul-betul bertobat antara dirinya dan Allah, maka tentu Allah menerima tobatnya. Namun hukuman dunia tetap dia dieksekusi mati ya atas kekafirannya. Ya, kalau memang dia bertobat maka tobatnya tentu bermanfaat di sisi Allah. Namun hukum dunia tetap dia dieksekusi mati. Allahu a'lam. Nah, أما لو هذا الساحر إذا جاء تائبا ولكن ثبت أنه قد قتل أحدا بسحره، فهنا هذا يقتل، لكن يقتل قصاصا لهذا المقتول. نعم. adapun kalau tukang sihirin datang tobat ya sebelum ditangkap dan dilaporkan. Tapi telah terbukti misalkan dia dulunya pernah membunuh seseorang dengan sihirnya tersebut. Nah, maka dia tetap dihukum mati sebagai kisos. Dihukum mati sebagai kisos. Artinya apa yang dimaksud dengan dihukum mati sebagai kisos? Artinya dia dihukumi muslim, kemudian ditegakkan kisos atasnya sehingga apa dia disolatkan dan boleh didoakan. Nah, نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله هل للساحر من توبة؟ فأجاب هو بينه وبين الله نعم له توبة، ما أحد يمنعه من الله جل وعلا، لكن نحن نجري عليه الحكم الظاهر، نجري عليه الحد ولا نستتيبه، لأنه لا يؤمن أنه يخادع في توبته، فنقيم عليه الحد، وإذا كان صادقا في توبته بينه وبين الله، الله يقبل منه. نعم. Ustaz Saleh Fauzan hafizahullah tanya, apakah
tukang sihir boleh bertobat atau bisa bertobat? Saya menjawab, tobat antara dia dan Allah ya. Dia boleh bertobat, dia bisa bertobat. Tidak ada satupun yang bisa menghalangi dia dari Allah Jalla wa'ala. Akan tetapi kita memperlakukan kepadanya hukum zahir. Kita memperlakukan atasnya hukuman had. Kita tidak menyuruh dia atau meminta dia untuk bertobat. Ya. Dikarenakan dia tidak aman. Ya. Tidak aman dari menipu, berbohong di dalam tobatnya. Maka kita tegakkan had atasnya. Kalau memang dia benar, jujur di dalam tobatnya, itu antara dia dan Allah. Allah tentu menerima tobat darinya. Nah. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل تجوز زيارة الساحر إذا مرض؟ فأجاب: لا، إلا إذا تدعوه، يعني تدعوه إلى الإسلام، إلى التوبة. لكن حتى لو تاب ما له توبة. هنا استدرك الشيخ، استدرك على نفسه إذا تدعو، لكن حتى لو تاب ما له من توبة، ما تقبل توبته ويقتل. وإذا تاب لا يرتفع عنه الحد، ينفذ فيه الحد، فلا تزره. نعم. Sesuai Al-Fauzan tanya, apakah boleh mengunjungi tukang sihir kalau dia sakit? Sebenarnya enggak, kecuali kamu mau berdakwah kepadanya, mendakwahinya. Kemudian Syekh meralat. Akan tetapi walaupun dia bertobat, ya, maka tidak ada tobat baginya. Maksudnya tidak ada tobat dari sisi hukum dunia. Tidak diterima tobatnya. Dia dibunuh, dieksekusi mati. Nah, apabila dia tobat, maka hukuman had itu tidak bebas darinya. Artinya dia tidak terbebas dari hukuman had. Ditegakkan di dalamnya hukuman had. Maka janganlah kamu menziarahinya, mengunjunginya. نعم. وسئل حفظه الله: هل لكل أحد إذا تحقق من الساحر أن يقوم بقتله؟ فأجاب: لا، يقتله الحاكم ولي الأمر، ما يقيم الحدود إلا ولي الأمر. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan ditanya, apakah boleh setiap orang kalau dia tahu pasti ada orang yang memang tukang sihir, ya, kemudian dia sendiri yang mengeksekusi matinya? Kemudian saya menjawab, enggak. Yang boleh mengeksekusi mati hanyalah al-hakim atau waliul amr. Jadi tidak boleh ada yang menegakkan hudud kecuali waliul amr. Nah. نعم. وسئل حفظه الله: نحن في بلد يباح فيه السحر، وهؤلاء السحرة منتشرون ونرغب بالقضاء عليهم، فكيف نفعل ذلك؟ هل نقتلهم سرا، يعني بدون علم الناس؟ فأجاب: لا، لا تقتلونهم، ما لكم سلطة تقتلونهم، هذا بيد السلطان، لكن حذروا من شرهم وابتعدوا عنهم وحذروا من شرهم. نعم. Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, kita berada di negeri yang dibolehkan di dalamnya sihir. Mereka para tukang sihir menyebar luas. Kita sangat ingin membinasakan mereka. Bagaimana yang harus kita lakukan? Apakah kita membunuh mereka secara sembunyi-sembunyi? Saya menjawab, enggak. Janganlah kamu membunuh mereka. Kamu tidak punya kekuasaan untuk membunuh mereka. Yang seperti ini di tangan sultan, pemimpin. Akan tetapi takdir mereka akan takdirlah dari keburukan mereka. Menjauhlah dari mereka, takdirlah dari keburukan mereka. Artinya peringatkanlah manusia dari keburukan mereka. Nah. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: ما هو الجمع بين قتل الساحر وبين قول الإمام الشافعي رحمه الله إن الساحر لا يقتل حتى يقال له صف لنا سحرك؟ فأجاب الشيخ: هذا قول وهذا قول، ليس بينهما تعارض، هذا اجتهاد وهذا اجتهاد، وكل له وجهة نظر، فلا نعارض قول الشافعي بقول إمام آخر، هذه اجتهادات، وما ترجح منها بالدليل يؤخذ به، والذي ترجح بالدليل أن الساحر يقتل على كل حال، لقوله صلى الله عليه وسلم: حد الساحر ضربة
أو ضربه بالسيف. وكتب عمر إلى عماله أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. قال فقتلنا 3 سواحر. وحفصة يعني أم المؤمنين رضي الله عنها قتلت جارية لها سحرتها. فهذه أعمال صحابة فهذه أعمال صحابة. فثبت قتل الساحر عن 3 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمر وحفصة وجندب ابن كعب الذي جاء عند الأمير وعنده ساحر يلعب بالسحر عند الأمير، ويقتل شخص ثم يحييه بزعمه، يظهر للناس أنه يقطع رأسه ثم يعيده ويقوم حي، يعني يقوم حيا، وهو ما يقطعه إلا من باب القمرة وسحر الأعين. فجاء جندب مشتملا على السيف، ولما قرب منه ضربه وقطع رأسه وقال: إن كان صادقا فليحيي نفسه. فثبت قتل السحرة عن 3 من صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولم يذكر أنهم استتابوه، لأن الساحرة وإن أظهر التوبة فهو كاذب ما يصدق في توبته، زنديق. نعم. نعم أستاذ. Ustaz Shalal Al-Fauzan hafizahullah ditanya, bagaimana mengklarifikasikan, menggabungkan antara hukum membunuh tukang sihir dan ucapan Asy-Syafi'i rahimahullah bahwasanya penyihir tidak dibunuh sampai ditanya, jelaskan kepada kami sihirmu. Saya menjawab, ini adalah pendapat dan adalah pendapat. Tidak ada di antara keduanya bertentangan. Ini ijtihad dan ini ijtihad. Masing-masing memiliki cara pandang. Kita tidak mempertentangkan ucapan Syafi'i dan dengan ucapan imam yang lain. Ini adalah ijtihadat, ya. Maka yang rajih darinya dengan dalil kita ambil. Pendapat itu layak diambil. Dan yang rajih berdasarkan dalil bahwasanya tukang sihir ini dibunuh apapun kondisinya. Berdasarkan sabda Nabi SAW, hadus sahir darbuhu bisayf. Had bagi tukang sihir yaitu dia ditebas dengan pedang. Dan Umar menulis kepada para gubernurnya, ya, untuk supaya membunuh setiap tukang sihir laki-laki maupun perempuan. Dia berkata, kami membunuh 3 penyihir. Faqatalna salasa sawahir. Dan Hafsah telah membunuh jariyah miliknya yang pernah menyihirnya. Dan itu adalah praktek para sahabat, ya. Maka telah ada ketetapan membunuh tukang sihir dari 3 di antara sahabat Rasulullah SAW, yaitu Umar, Hafsah, dan Junub bin Ka'ab, yang datang, ya, di sisi Amir dan yang lainnya, ya. Ja'a indal Amir wa indahu sahir. Datang si Amir dan di sisinya ada tukang sihir, telah yal'abu bisihir indal Amir. Jadi si tukang sihir tersebut sedang memainkan sihirnya di sisi Amir, ya. Dan wa yaqtul syakhs thumma yuhyi bi za'mihi. Ya, dia membunuh seseorang kemudian menghidupkan berdasarkan klaimnya. Dia menampakkan kepada manusia bahwasanya dia memutus kepalanya, ya, memotong kepalanya kemudian mengembalikan, dan dia berdiri dalam keadaan hidup, ya. Baik. Wa huwa ma yaqta'uhu, ya. Sedangkan dia tidak memotongnya, kecuali itu hanyalah masuk ke dalam bab al-qumrah, yaitu apa? Sihir mata. Jadi menyihir mata. Jadi kelihatan orang dia memotong kepala padahal enggak. Maka datang Jundub, ya, dengan membawa pedangnya. Maka tatkala Jundub mendekat darinya, ya,
dia langsung memenggal kepalanya dan berkata, kalaulah dia memang benar, silahkan hidupkan dirinya sendiri. Nah, sehingga telah ada ketetapan mengeksekusi mati tukang sihir, para tukang sihir ini dari 3 sahabat Rasul SAW. Dan tidak disebutkan bahwasannya mereka meminta bertobat kepada para tukang sihir. Dikarenakan tukang sihir walaupun menampakkan tobat, dia bohong, tidak benar, tidak jujur dalam tobatnya, dia zindik. نعم. وأما قول الشافعي رحمه الله في مسألة قتل الساحر، فيقول بعض الناس، وهذا من الخطأ لا شك، يقولون أن الشافعي رحمه الله لا يكفر الساحر، وهذا قول خطأ، هذا افتراء على الإمام الشافعي رحمه الله. وهذا الذي يقول هذا الكلام إما أنه جاهل أو أنه يتعمد الكذب، إما أنه لم يفهم كلام الشافعي أو أنه يتعمد الكذب لأغراض الله أعلم بها. ونص كلام الإمام الشافعي رحمه الله يقول في كتاب الأم في المجلد الأول: إذا تعلم السحر، الساحر المقصود أنه تعلم أو فعل أو يعني أو عاقر أي شيء من أنواع السحر، يقول: إذا تعلم السحر قلنا له صف لنا سحرك. وهنا حتى التعلم عند الشافعي، يعني بدأ الجملة بالتعلم، كما مر معنا أن تعلم السحر كفر بنص القرآن. فإذا تعلم السحر قلنا له صف لنا سحرك، فإن وصف ما يوجب الكفر، وسيضرب أمثلة، قال: مثل ما اعتقده أهل بابل من التقرب إلى الكواكب ال7 وأنها تفعل ما يلتمس منها، وهو كافر. وإن كان لا يوجب الكفر، يعني سحره الذي وصفه لا يوجب الكفر، فإن اعتقد إباحته فهو كافر، يعني فعله ليس فيه مكفرات، لكن لو اعتقد أنه مباح مع خلوه من المكفرات فهو أيضا يكفر. هذا نص كلام الإمام الشافعي رحمه الله تعالى. يقول العلامة الشنقيطي رحمه الله في تفسيره أضواء البيان محققا قول الإمام الشافعي في هذه المسألة وأقوال العلماء فيها، يقول: التحقيق في هذه المسألة يعني تكفير الساحر هو التفصيل، فإن كان السحر مما يعظم فيه غير الله كالكواكب والجن وغير ذلك مما يؤدي إلى الكفر فهو كفر بلا نزاع. إذن هذه مسألة إجماعية، الذي يفعل السحر أو يتعلم سحرا يتضمن الاستغاثة بالجن والكواكب وصرف عبادات لها، هذا يقول الشنقيطي رحمه الله هو كفر بلا نزاع، أي مجمع عليه. قال: ومن هذا النوع سحر هاروت وماروت المذكور في سورة البقرة، فإنه كفر بلا نزاع، كما دل عليه قوله تعالى: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. وإن كان السحر لا يقتضي الكفر، أي لا يشتمل على كفر، هل يوجد سحر ليس فيه كفر؟ يسمى سحر هو، لكن ليس السحر الذي نتكلم عنه. ننظر في كلام الشيخ ماذا يقول، سيضرب لنا أمثلة: كالاستعانة بخواص بعض الأشياء من دهانات وغيرها، فهو حرام حرمة شديدة، ولكنه لا يبلغ بصاحبه الكفر. هذا هو التحقيق إن شاء الله تعالى في هذه المسألة التي اختلف فيها العلماء. انتهى كلام الشنقيطي. إذن المقصود من كلام الإمام الشافعي رحمه الله: صف لنا سحرك،
أنه إن اشتمل على أنواع المكفرات المعروفة في السحر، الاستغاثة بالجن والكواكب والشياطين والذبح لها وهذه الأفعال المعروفة والطلاسم الكفرية، فإن تعلم هذا أو فعله أو رضي به فإنه كافر بالإجماع، حتى عند الإمام الشافعي رحمه الله، أنه يقول: فإن وصف ما يوجب الكفر مثل ما اعتقده أهل بابل من التقرب إلى الكواكب السبعة وأنها تفعل ما يلتمس منها فهو كافر. وهذا في الحقيقة هو الذي عليه جل السحرة، بل كلهم، كل السحرة يفعلون هذه الأفعال ويتوصلون إلى استخدام الشياطين عن طريق هذه الأفعال. وقوله: وإن كان لا يوجب الكفر فإن اعتقد إباحته فهو كافر. ما هو هذا الذي لا يوجب الكفر؟ كما قال الشنقيطي رحمه الله: كالاستعانة بخواص بعض الأشياء من دهانات وغيرها، يعني يؤذي الناس بأشياء تشرب كسموم ودهانات يدهن الجسد بها فيمرض الإنسان وأشياء من هذا القبيل، ولم يستعن بالشياطين وإنما هي دهانات وأشربة تؤذي الناس، فهذا ليس كفرا بذاته، ليس كفرا بذاته، لأنه لم يستعن بالشياطين وما قرأ هذه الطلاسم المعروفة وما استغاث بالكواكب. هذا لا شك أنه ليس كفرا بذاته، لكن قال: وهو حرام حرمة شديدة ولكنه لا يبلغ بصاحبه الكفر. وكما قال الإمام الشافعي: حتى هذا إن اعتقد إباحته فهو كافر. نعم، لأن إيذاء المسلمين هذا حرام، فإن اعتقد أن إيذاء المسلمين بهذه الطريقة مباح فهذا يكفر، لأنه استحل معلوما حرمته من الدين بالضرورة. فهذا هو التحقيق في هذه المسألة. نعم. Baik. Jadi yang dimaksud dengan kalam Asy-Syafi'i yang sebagian orang salah memahaminya, artinya kata Imam Syafi'i, tukang sihir tidak dibunuh sampai dikatakan kepadanya, jelaskan kepada kami sihirmu. Ya. Jadi secara umum Imam Syafi'i itu sepakat, artinya apa, tukang sihir itu kafir. Jadi barang siapa yang mengatakan Imam Syafi'i tidak mengkafirkan tukang sihir, maka ini merupakan mengada-ngada atas nama Imam Syafi'i. Ya, bisa jadi memang dia jahil, gak paham maksud dari kalam Syafi'i, atau memang dia sengaja berdusta atas nama Imam Syafi'i. Beliau berkata di dalam kitab Al-Um, apabila seseorang mempelajari sihir, ya, dan kita tahu bahwasanya mempelajari sihir itu kufur berdasarkan nas Al-Quran, ya, kita katakan kepadanya, jelaskan kepada kami sihirmu. Kalau dia menjelaskan ternyata sihir yang dia pelajari itu ada yang menyebabkan kekafiran, ya, seperti misalkan dia meyakini sebagaimana yang diyakini oleh ahli Babil, ya, yaitu dia penduduk Babilonia, ya, bertakarub kepada bintang-bintang yang 7, ya. Atau dia melakukan apa yang dicari darinya dari bintang-bintang tersebut, maka dia kafir. Ya, maka dia kafir. Dan kalau ternyata sihir yang dia pelajari itu tidak menyebabkan kekafiran, tapi dia meyakini halalnya hal tersebut, maka dia kafir juga. Karena apa? Dia menganggap halal menyakiti orang beriman dengan cara seperti itu, maka dia kafir juga. Karena dia menghalalkan yang diketahui keharamannya secara pasti di dalam agama. Nah, berkata Al-Allamah Asy-Syanqiti rahimahullah dalam Adwaul Bayan, dan tahqiq di dalam permasalahan ini yang dimaksud adalah takfir terhadap tukang sihir adalah adanya rincian, ya, adanya tafsir.
Apabila sihir tersebut termasuk sihir yang di dalamnya mengagungkan selain Allah seperti planet-planet atau bintang-bintang, jin dan yang lainnya, yang di antara perkara-perkara yang bisa menghantarkan kepada kekafiran, maka ini kufur tanpa adanya perselisihan pendapat di kalangan ulama. Maka sihir Harut dan Marut ini termasuk macam yang ini, yang disebutkan dalam surat Al-Baqarah. Maka sihirnya Harut dan Marut itu adalah kekafiran tanpa adanya perselisihan pendapat di kalangan ulama. Sebagaimana ditunjukkan oleh firman Allah Ta'ala, wa ma kafaru Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Dan Sulaiman tidaklah kafir, akan tetapi setan-setan yang kafir yang mengajarkan kepada manusia sihir. Namun apabila sihirnya tidak menyebabkan kekafiran, contohnya dia menggunakan alat bantu dari kekhususan sebagai perkara, misalkan menggunakan minyak-minyak atau yang lainnya, ya minuman dan yang semisalnya, atau akokir, ya, maka ini haram, sangat diharamkan. Akan tetapi tidak sampai pelakunya kepada derajat kekafiran. Dan inilah tahqiq dalam masalah ini insyaallah, yang memang terjadi perselisihan di kalangan para ulama. Nah, نعم. ووردت بعض الأحاديث والآثار في فتوى الشيخ صالح الفوزان، أنا نقلت تخريجها في الحاشية. أخرج مالك في الموطأ عن سعد بن زرارة أنه بلغه أن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قتلت جارية لها سحرتها، يعني قتلتها بدون علم الخليفة، وكان عثمان هو الخليفة. يعني وجدت أنها سحرتها فسألتها عن السحر فوجدته ثم قتلتها، أمرت أحد الخدم بقتلها وقتلتها بنفسها. قال وقد كانت دبرتها فأمرت بها فقتلت. هذا أخرجه البيهقي في السنن الكبرى عن نافع بن عبد الله بن عمر أيضا أن حفصة ابنة عمر رضي الله عنهما سحرتها جارية لها فأقرت بالسحر وأخرجته فقتلتها، فبلغ ذلك عثمان رضي الله عنه، كان خليفة، فغضب، فأتاه ابن عمر رضي الله عنه أخوها فقال يعني لعثمان جاريتها سحرتها أقرت بالسحر وأخرجت. قال فكف عثمان، يعني ترك الموضوع. قال وكأنه إنما كان غضبه لقتلها إياها بغير أمره. هنا نعم، يعني لا يجوز أن يبادر المسلم إلى قتل هؤلاء السحرة بدون الرجوع إلى ولي الأمر والمحاكم الشرعية إن وجدت، وإن لم توجد الله المستعان. هؤلاء يعني يجب أن يحذر منهم ويبين للناس كفرهم وضلال هؤلاء السحرة الكفار الفجار. نعم. وأخرج الحاكم في المستدرك عن الحسن أن أميرا، يعني الحسن البصري، أن أميرا من أمراء الكوفة دعا ساحرا يلعب بين يدي الناس، فبلغ جندب الصحابي رضي الله عنه فأقبل بسيفه واشتمل عليه، فلما رآه ضربه بسيفه فتفرق الناس عنه، فقال أيها الناس لن تراعوا، إنما أردت الساحر، يعني لا تخافوا، أنا أريد أن أقتل الساحر فقط. فأخذه الأمير فحبسه، فبلغ ذلك سلمان، يعني سلمان الفارسي، فقال بئس ما صنع، بئس ما صنع، يعني الأمير لم يكن ينبغي لهذا، يعني هذا الأمير وهو إمام يؤتم به يدعو ساحرا يلعب بين يديه. أنت أمير للمسلمين، كيف تأتي بهذا الساحر ويلعب بين يديك بهذه الأفعال السحرية؟ وقال ولا ينبغي لهذا، يعني لجندب، أن يعاتب أميره بالسيف، يأتي وينكر بالسيف، يعني هكذا مباشرة ويقتله، لا ينبغي هذا. وإنما كان قصد سلمان أن يعاتبه ويقول للأمير، يبين له ضلال السحر والسحرة ويبين له حكمه. نعم.
وأخرج القرطبي في تفسيره أن ساحرا كان عند الوليد بن عقبة يمشي على الحبل ويدخل في إست الحمار ويخرج من فيه، فاشتمل له جندب على السيف فقتله جندب. هذا هو جندب ابن كعب الأزدي ويقال البجلي، وهو الذي قال في حقه النبي صلى الله عليه وسلم: يكون في أمتي رجل يقال له جندب يضرب ضربة بالسيف يفرق بين الحق والباطل، فكانوا يرونه جندبا هذا قاتل الساحر رضي الله عنه. نعم، انتهى من تاريخ الإسلام الذهبي. نعم. Di sini ada beberapa hadis yang ada takhrijnya ya. Jadi yang pertama di hasiah yang nomor 4 itu Imam Malik mengeluarkan hadis dari kitab Muwatta dari Sa'ad ibn Zurarah bahwasanya telah sampai ya, kepadanya bahwasanya Hafsah istri Nabi SAW pernah membunuh jariyah ya, hamba sahaya yang dia miliki tatkala dia menyihirnya ya. Baik. Padahal dia dahulu ya. Tapi mana qad kanat dabbaratha yani man dabbaratuna. نعم، في الرواية وقد كانت دبرتها. الذي يظهر والله أعلم أنها يعني هذه دبرت السحر لحفصة ووضعت لها سحرا فسحرت، هذا المقصود. نعم. Baik. Jadi si jariyah tersebut memang dia telah mengatur ya, mempraktekkan sihir tersebut untuk Hafsah. Nah, kemudian ya dia diperintahkan dengannya supaya dia dibunuh. Ya. Dia dibunuh. Diriwayatkan Al-Baihaqi dalam dan Al-Baihaqi mengeluarkan dalam Sunan Al-Kubra dari Nafi dari Abdullah bin Umar, sesungguhnya Hafsah bintu Umar radhiyallahu anhuma telah disihir oleh seorang jariyah miliknya. Kemudian jariyah tersebut mengakui sihir tersebut dan Hafsah mengeluarkannya dan membunuhnya. Kemudian berita tersebut sampai kepada Utsman radhiyallahu anhu, maka Utsman marah. Dan dia datang kepada Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Kemudian Ibnu Umar mengatakan jariyahnya telah menyihirnya dan dia telah mengakui sihir tersebut dan dia telah mengeluarkannya ya. Kemudian kata rawi, kemudian faqafa Utsman. Kemudian Utsman diam ya. Tapi kata rawi ka'annahu inna makana ghadabuhu liqatliha iyaha bighairi amri. Jadi Utsman marah itu karena apa? Hafsah membunuh tukang sihir tanpa perintah darinya. Artinya karena dia bertindak sendirinya itu. Kemudian Al-Hakim mengeluarkan hadis dalam kitab Al-Mustadrak dari Al-Hasan bahwasanya salah satu amir di antara para umara Kufah yang mengundang tukang sihir bermain di hadapan manusia. Kemudian hal tersebut sampai kepada Jundub. Maka dia datang membawa pedangnya. Ya. Dan dia menenteng pedangnya. Tatkala dia melihatnya, maka dia memukulkan pedangnya kepada tukang sihir tersebut. Kemudian manusia langsung bertebaran, ya. Dan Junub mengatakan, wahai manusia, jangan kalian takut. Saya hanya bermaksud membunuh tukang sihir saja. Kemudian, ya, amir tersebut menangkapnya dan memenjarakannya. Dan sampailah hal tersebut kepada Salman. Kemudian dia berkata, jelek sekali apa yang dilakukan oleh dia, oleh amir tadi. Nah, maka tidak selayaknya dia melakukan hal tersebut padahal dia imam, ya, yang diikuti. Kemudian dia mengundang tukang sihir bermain di hadapannya. Dan tidak selayaknya juga bagi Jundub dia mencerca amirnya dengan pedang. Ya. Kemudian Al-Qurtubi mengeluarkan dalam kitab tafsirnya bahwasanya orang penyihir ya ada di sisi Al-Walid bin Uqbah. Ya, dia berjalan di atas tali. Kemudian dia masuk melalui pantat himar dan keluar dari mulutnya. Maka Jundub
menghunuskan pedangnya dan membunuhnya. Jundub membunuh tukang sihir tersebut. Dan inilah Jundub bin Ka'ab al-Azdi atau disebut Jundub al-Bajali. Ya. Yang Nabi SAW berkata tentangnya, akan ada di umatku seseorang yang diberi nama Jundub. Ya, dia memukul dengan pedang, membedakan antara hak dan batil. Kemudian mereka melihatnya Jundub, ya, yang telah membunuh tukang sihir tersebut. Nah, نعم، نقف هنا ونكمل إن شاء الله في الأسبوع القادم. والله تعالى أعلى وأعلم.